President, president মাজত। প্ৰেচিডেণ্ট হওক, চবেই এনেকা এফালে আহক না। BJP zindabad! Jindabad, back আহক। Ronghang zindabad! Zindabad, zindabad! Tuliram Ronghang zindabad! Zindabad, zindabad! Team Karbi Anglong zindabad! Zindabad, zindabad! Team Karbi Anglong zindabad! Zindabad, zindabad! Dorsing Ronghang zindabad! Zindabad, zindabad! Dorsing Ronghang zindabad! Zindabad, zindabad! Lipsan Rongphar murdabad! Murdabad, murdabad! Lipsan Rongphar murdabad! Murdabad, murdabad! BJP zindabad! Zindabad, zindabad! BJP zindabad! Zindabad, zindabad! Team Karbi Anglong zindabad! Zindabad, zindabad! Team Karbi Anglong zindabad! Zindabad, zindabad! Tuliram Ronghang zindabad! Zindabad, zindabad! Zindabad, zindabad! Dorsing Ronghang zindabad! Zindabad, zindabad! Lipsan Rongphar murdabad! Murdabad, murdabad! BJP zindabad! Zindabad, zindabad! Jindabad, back আহক। Ronghang zindabad! Zindabad, zindabad! Tuliram Ronghang zindabad! Zindabad, zindabad! Team Karbi Anglong zindabad! Zindabad, zindabad! Team Karbi Anglong zindabad! Zindabad, zindabad! Dorsing Ronghang zindabad! Zindabad, zindabad! Dorsing Ronghang zindabad! Zindabad, zindabad! Lipsan Rongphar murdabad! Murdabad, murdabad! Lipsan Rongphar murdabad! Murdabad, murdabad! BJP zindabad! Zindabad, zindabad! BJP zindabad! Zindabad, zindabad! Team Karbi Anglong zindabad! Zindabad, zindabad! Team Karbi Anglong zindabad! Zindabad, zindabad! Tuliram Ronghang zindabad! Zindabad, zindabad! Tuliram Ronghang zindabad! Zindabad, zindabad! Dorsing Ronghang zindabad! Zindabad, zindabad! Dorsing Ronghang zindabad! Zindabad, zindabad! Lipsan Rongphar murdabad! Murdabad, murdabad! Lipsan Rongphar murdabad! Murdabad, murdabad! Lipsan Rongphar asong atum PGR VGR ta eviction nangji pu chesong ahut akai Dorsing Ronghang ingcham anhu chiri pusi kachesong atum an pu, labangso aputhak alangtum sitame Dorsing Ronghang amephi kai-et aphi aro puthot nangtum BJP asong sitame Lipsan Rongphar amephi kai labangso aputhak pisi rat aphan lamthe chepaklang-ikji. Armu ke ikene pini agenda tame party atum pensi advice lo he. Lasi isi armu abang PGR, VGR aputhak, ba PGR, VGR agenda aputhak jongsi pini kachesong do pulote ladak pen nelitum kipudamji athai ave, thangta pudamji athai ave. Seta PGR, VGR pu amen en pen mane personal aphan ka-attack ba ko mane party aphan kasorsa pu laso armu abangke PGR, VGR a-issue le en pu tame chun-i-e. Lahei ilitum chini pakanai. Lapen abangke PGR, VGR lake ajat a-problem le ilitum solve ji pusitame chingvai chingsai pensi unji. Lasi agenda en pen mane aphan kasorsa, agenda en pen emena amat che-negligent he, emena akhei aphan kachepinrem labangke chun-i-e. Lapen emane peng ta avedetji. Tangte labangso along kachesong atum ke chesongbom PGR aputhak. Tangte akai Dorsing Ronghang kopi pusi labangso alam tilen ji. Laso aputhak ke akai Dorsing MLA sir lapen hala Lipson alangtum personal amo pini dun ne pini labang chinidunde le. Seta as a whole ilitum kachini nangji ke PGR, VGR a-issue en pusitame solution kevangji aphan ilitum choklim atovar dengpon thek nangji pu ning hang ling klemdet ta chunche. Penke PGR, VGR ke nanglitum tame kadokave chinilo. Lake non pen le keseng kali laso ahormu abangke 1932, 33. 33. Lahai along lamsi keseng. Lasi lahai document mokha ta ilitum tarlip simi done avene. Lapen ke klemji pusitame chingvai sar pensi chun unji. Government ilitum rat kadokave cherap chitu. Ning hang jongjong ke un-e. Emena le choi chiphlok lap, sandal alek isui, Karbi amen en pen, emena le chethengveret pusitame lake nok ta lidamdedetji. Ultimately ke iphansi bang nanglangrem longji. Iphansi bang nangheji rong. Lasi laso aputhak choklim aphansi ili khei aphan, choklim pensi homaj aphan ili, society aphan japon nangji, majok le klemnoi, lahenlo. Chingvai chingsai pensi chunji. Lanalo. Kedamtang apor ahut CM Tuliram Ronghang, Doctor Tuliram Ronghang alangli ta High Command Committee lahai seng-iklo lapen det aphi ta non aphi abangke PGR VGR aphuthak ke ingsamri asonsi do, Team Karbi Anglong atum pen lasi laso aphuthak ke kopine arlo arlo pen nangchingvai bom ma mate kopi alam si nangtum to paklang pon ching. Lake neke CM sir pai chinipo, nelitum ke neke party along kam cherapdun atum chot mati. Sitame as a whole ilitum kachini nang ke PGR VGR ke non le ka-create ahormu kali. Non BJP government dobom ba Doctor Tuliram Ronghang sir dobom ahut le ka-create a PGR VGR kali lake. Mo pen nelitum chethanlo. British rule 1932-33. Halaso si ka-create a PGR VGR. Lasi laso ahormu abang mo pen ta nelitum pulo ke, party atum nangpulo. Ajat le klemji pu tame chingvai chingsai pensi klem unji. Lasi laso ahormu abang ke government aron ateng, klemji pu tame government aron ateng, ba government aron ili follow vek nangji. La nalo. La angko non Langpher ta penang an arat atum ke chethan bom je dak ta la migration abang khei jasemet ni aphai nangbatpiklo. Nangli pen abang ulo pu laso aphuthak nanglitum Langpher BJP mondol la ahin pen pisi lamthe paklang dun. Nanglitum jongsi long pulote, illegal migrant jongsi do pulote, non amat notice nangpi serak rang. Government atum aphan nelitum pachini. Notice, example la Longsegang sitame dak te immigrant atum. Ekdom real. Jongsi illegal migration jongsi dolo pulote, labang nelitum aphan nangpachini serak rang nanglitum ahin menta, nelitum sorkar aphan pachinipo. La nalo. La chethan pre la Jomna irrigation along ta illegal settler side pu lasi laso aphuthak nanglitum pen pilo paklang pudun tung ya. Lalo meni le chini ateng pulote Jomna irrigation lake department along le, majok ta dolongle, patta ta pipe ke non, ta patta ta ave. La. Lasi nanglitum pen inquiry thu non la. Jongsi do pulote nangpaklang, nelitum pen ta inquiry bomlo, nanglitum pen jongsi do pulote with proof nangpaklang, government atum aphan nelitum knowledge along la pipo. La. Chong. Neli ke kipudunji alam abang ke do he. Sitame parnisi Diphu ahithi along la Rongkhelan lo, Don Bosco athengno along Litsong Rongphar kehai alanglitum leadership en pen alangli jirpo atum do-an pen hadak isi kachesong padolo, khei apharman labang ke PGR VGR apharman alanglitum kachesong asai dengpon pusi hala media, social media along kadokave nelitum ta thekpon longlo. Laso aputhak alam hala parnisi itum kachinghon MLA, Howraghat MLA lo, Sir Dorsing Ronghang, CM interrogation program along, hala alangli lam kethanpon ahut, but amen mention si kadokave aphan tame, kajete lason akachesong abang ke ilitum sapso chelangdun dak pu lahai alam si hala Dorsing Ronghang sir ahin pen kethanlo. Chesong ke lake khei aphan ke jok ta chesonglo, lapen anuttin le keklem ta khei aphan si keklem angse lo. Non ilitum anta lo. Khei apharman si keklemlo. Athe ladak ke ilitum Karbi longri methang, longle methang ehem, lasi kechengsi ke lake methang aphan si chematha nangpo, khei aphan si chematha nangpo. Lasi kadokave a leaders atum an sitame khei aphan si kechengsi chemathalo. Si laso along Dorsing Ronghang sir abang ta keheno, urge ningjeje ma pu neli ta matha dam. Athe kopilo kachesong ta ave do kedo mati di. Sita nang pilo pu ita pu kachesong pen amatsi hala sender pen chetheng eret kopine jo laso alam apot bon alangtum sapso la mephi hala Litsong atum ta Fiji burning kurilo. Lasi men chenong chenong abang ke klemkle deni pusi ne pudam. La Dorsing Ronghang sir aphan ta amen endong endong si lahai dolo he. Te methang khei angbong ke chipur eta chetherak mimi. Ako itum ke chipu ta through media pensi chipur ere mati. Lahelo itum chetherak mimi ke bang khei neng nekdun choi reji. Pu abang si neli ke matha dam. Chepakengji pulo tangte lake atovar do mati. Itum media along dam pensi chepakeng nangji, mobile along dam pensi chepakeng nangji. Do he kisuman, sitame koso along abang si itum media dam pen chepakeng nangji ma lahai alam ta do. Sita non kisuman along abang ke ekdom chetherak mimi. Bang nangkang nekdun choi lokpo. Itum kachekrong abang ke thekpiklo pusi chekrong pu meme he, neli pen chenglok kadokave ta lo. Sitame bang nangthekdun long abang akaprek nangmathadundet na pu abangsi neli abang kemathadap. Ante si sir, lalo. Laso PGR VGR aphuthak abang ke high demand committee ta sengponlo. Lake so, clear PRP lake. Kapilo, fencing, oh, kailo non aphi an abang ke la fencing kai si ingtonkok ma mate eviction abang lake ke continue process CEM sir ningjebomlo mati. Ako nangtum chinipo Supreme Court along pen tame, pilo High Court pen sitame labang ke kopilo pu ita ho, right an pidet. Non amat ke kopilo eviction abang ke kuri un-e pu laso alo ta do pusonsi karjulong. Anke laso ateng pulo tangte anke pu ilitum chibhong dore ta kopulo. Lasi ako klemkledetji pu ta pupe mati. Keklem ni a procedure kopi pima an abang ke itum kachinghon CEM sir a leadership pen kadokave halaso a committee, high power committee lahai ta dolaplo Karbi intellectual lapen ke top top a leaders atum anke halaso committee alongsi do-iklaplo. Lasi halaso committee along kedo atum ta Karbi akhei angselo, Karbi a leaders angselo mati di. Si alanglitum sitame kemesen aphan mathasi lahai keklemlo, lapen ke alanglitum non ateng ingtonte lang je netum laso eviction abang ke menmensi ingtonkokji pu keningjeji lang mati. Labang ke continue process lo. Tangte neli sir, chinidam ateng pulote. Langpher along abang ke kosonlo, la Longsekjan along abang ke jasemet ke PGR VGR area si kapuridun pusi map along paklangpon do, non abang ke dak abang ke ingsamri ason. Ingsamri detlo, ladak area kapuri atum ke lata isivet alongsi dodunpo. Oh, konanama PGR kapuri, VGR kapuri adim an abang ke lake isivet lo lake. Tangte dak tharli ponpo ma sir? Oh, dak le tharli te dak tharlipo lake. Lake upai avelo lake. Dak abang notice abang pipelang po sir? Labang neli chinidunde. Oh, notice. Sitame ladak hala pilo pu ita ho, vanglo bon office pen ke. Council pen ta dak inquiry vanglo, lapen ke dak AR office pen inquiry damlo. Lahai kadokave hala mondol atum hai neliphan nangthanlo, PGR VGR alongle laso area ke puan ke PGR VGR alongle do pu neliphan nangthanlo. Labang ke. La-anchotlo, neli puji abang ke, je kisuman aputhak alam abang ke, chipu ke chipu nang sita hedi, isi ahoi adur chibi pensi, chipu nang leaders ke chi-create ke lake, itum mane excess damde ta chi-create un. Isi a limit pen jongsi ilitum klemponlo pulo tangte, madu tame bang ning kangsam doji. Si kechengsi abang ke methang e-ot idur ta mesen nangpo, keklem kedam ta mesenlo pulo tangte definitely public ke bang ning nanghangpo. Laso abangsi neli choneri kangtung, jate methang angbong chebohong ret helak lakte, chepakeng atovar do, sorkar do mati di, ajat le klemji pusitame sorkar along dam nangpo, memorandum pi nangpo, kepachun unji ahormu, bajar alam le chini nangji pusitame, nanglitum dam pensi, lahai chingvai chingsailo pulo tangte, kechun chedetji alam ave. Lalo neli choneri kangtung abang ke. Oh, la-an chotlo.